Nasiya ine ndayamba ulendo, ndapeza Yesu mpulumutsi ulendo wa kwaoko, ofuna kutsala mutsale dziko lilosautsa. Nasiya tchimo langa ine ndayamba ulendo, ndapeza Yesu mpulumutsi ulendo wa kwaoko, ofuna kutsala mutsale dziko linosautsa. Kayanda mai, ukafuna kutsala mutsale, ndaliona dziko linosautsa, ndaliona dziko linosautsa. Kaya mchimwene iwe ukafuna kutsala mutsale, kaya mchemwali iwe ukafuna kutsala mutsale, ndaliona dziko linosautsa, ndaliona dziko linosautsa. Moni mwa mbuye wathu Yesu Khristu, tikulandireni inde ku utumiki wathu wa mtsiku la lero tsiku lachitatu la msonkhano wathu umenewu, inde ndithu umene tikufuwula ndikunena kuti pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako. Ndi tsiku linanso lopambana limene Mulungu atipatsa kuti tikhale pamodzi ndi kugawana mawu ake. Zikomo kwambiri potenga nthawi yanu kuti muli pamenepo. Tiye tikhale limodzi mu phunziro lathu lonse la mtsiku la lero. Mawu athu a mtsiku la lero akutsogozedwa ndi mavesi otsatirawa: Aefeso 5:15 mpaka 17, Aefeso 5:15 mpaka 17, pamene akunena kuti potero penyani bwino umo muyendera, si monga opanda nzeru koma monga anzeru, akuchita machawi, popeza masiku ali oyipa. Chifukwa chake musakhale opusa, koma dziwitsani chifuniro cha Ambuye nchiyani. Ndithu Paulo anali akuwauza akhristu kapena kuti okhulupirira aku Aefeso kunena kuti tipenyetsetse kapena kuti tidzionetsetse mmene tikutani, mmene tikuyendera. Ndithu kuyenda kwake sikuyenda left right iyayi, amauza za moyo wawo umene akhalira tsiku ndi tsiku monga Khristu, kuti asamangokhala chikhalekhala, asamangoyenda chiyendeyenda, asamangochita chichitechite, chifukwa masiku ndithu ali oyipa. Ndi nthawi imene tikuyenera kumachita mosamala, kudziwa zimene tikuchita. Ndi akunena kuti tichite mosamala, osati kupanga ngati anthu opanda nzeru koma monga anzeru. Ndipo akunena kuti chifukwa chake musakhale otani, opusa, koma dziwitsani kapena kuti dziwitsitsani kapena kuti zindikirani chifuniro cha Ambuye nchiyani. Ndithu ndi udindo wanu, ndi udindo wanga kuti monga anthu amene takhulupirira tidziwe kuti kodi Mulunguyu amafuna chani, Mulunguyu amafuna chani, Mulunguyu safuna chani ndipo safuna chani, ndipo moyo wathu tiyende malingana ndi muti ndi mmenemo. Koma ndithu ndi zachisoni, monganso Yesu Khristu ananenera ndithu fanizo la anamwali 10, kuti ena opusa ena ochenjera. Ndithu ena masiku ano monga okhulupirira tikumangoyenda chiyendeyende, tikumangopembedza chipembedzepembedze, tikumangolambira chilambirelambire. Nchifukwa chake anapereka fanizo limenelija la anamwali 10. Ndichifukwa chakenso Paulo akunena kuti ndithu musakhale opusa, dziwitsitsani, zindikirani chifuniro chake cha Mulungu, dziwani kuti kodi Mulungu wakumwamba amafuna chani. Ndiye ndithu m'masiku 5 amene otsatizana amenewa, kuyambira lero kupitanso masiku amtsogolowo, tikhala tikuphunzitsana za chifuniro kwa cha Mulungu, titatha kudziwa kunena kuti kumwamba kuli Mulungu ndipo Mulungu ameneyu akuyenera kulambiridwa, ndipo titatha kudziwa kunena kuti zinthu koma zinasokonekera, koma mwayi wa chipulumutso watani, waperekedwanso kuti tikakhulupirira Yesu tibwerere mu Edeni, tikakhale monga ana Mulungu, omvera Mulungu, okhala mmoyo ogwirizana ndi zimene Mulungu wakumwamba akutani, Zimene Mulungu wakumwamba akufuna. Yesu Khristu pakubwera pano pa dziko lapansi sanabwere kudzamugulira Mulungu anthu ochimwa kuti akakhale mu ufumu wake, ayi. Anabwera kudzalipira ngongole, anabwera kudzathana ndi mphamvu ya uchimo kuti inu ndi ine tipatsidwenso mwayi okapezeka mu ufumu wa Mulungu. Kotero ngakhale Yesu Khristu anafa, tikhulupirira ndithu tikuyenera kukhala mmoyo olingana ndi ofanana ndi chifuniro chake cha Mulungu wamwamba. Ndiye ndithu chifuniro cha Mulungu chimenechi chimene tikhale tikugawana m'masiku 5 amenewa. Ndithu ndachigawa mzigawo zokwana 5 ndithu kuti mwina tiphunzitsane mosavuta. Ndiye lero ndi tsiku loyambirira kuti kapena chifuniro cha Mulungu gawo A, gawo loyambirira. Ndithu chifuniro cha Mulungu chimenechi choyambirira chonena kuti Mulungu akufuna ifeyo tikhale anthu akhalidwe labwino, tikhale anthu akhalidwe labwino. Titseke maso, tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Mulungu, zikomo kwambiri chifukwa cha tsiku lina limene mwatipatsa, inde tsiku lachitatu la msonkhano uno. Zikomo potisamalira nthawi yonseyi kufika naso tsiku lalero. Pitizani kuchita chimodzimodzi masiku ena onse. Yakwananso nthawi imene tifuna tigawane mawu anu, inde pamene tikuyamba kuphunzira za chifuniro chanu. Lero mtsiku limeneli tikhala tikukambirana zonena kuti ndi chifuniro chanu kuti ife anthu amene tasankha kuyenda ndi inu tikhale anthu amakhalidwe abwino. Khala nafe ndititsogolera, mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera, amen. Tikhale anthu amakhalidwe abwino, makhalidwe oyenera mwana wa Mulungu, makhalidwe oyenera Mkhristu, makhalidwe oyenera anthu amene amatchula dzina la Mulungu pakamwa pawo. Ndithu mawu a Mulungu akunena bwino kuti wina aliyense amene amatchula dzina la Mulungu, dzina la Ambuye, athawe pa choyipa. Ndithu sizoyenera kuti munthu amene amakhulupirira Mulungu namatchula dzina la Mulungu namapembedza Mulungu azidziwika kapena aziphatikizana, azikhudzidwa ndi mbiri ndi makhalidwe ndi machitidwe onyansanso apa dziko lapansi pano. Ndithu tikhale oyera monga Atate wathu ali oyera, ndithu tikhale opanda banga. Ndiye ndithu ndi chifuniro cha Mulungu kuti ifeyo tikhale anthu amakhalidwe abwino. 2 Timoteyo 3 verse 1 mpaka 5 akunena kuti, "Koma zindikira ichi, kuti m'masiku osiriza zidzafika nthawi zowawitsa, pakuti anthu adzakhala odzikonda okha, okonda ndalama." Ndithu Paulo anali kumulangiza Timoteyo kunena kuti m'masiku otsiriza zidzafika nthawi zowawitsa, chifukwa chonena kuti makhalidwe a anthu, zochitika za anthu zidzasintha. Ndithu idzakhala nyengo yotani? Yowawitsa. Nde akuyamba kufotokoza makhalidwe oyipa ndi makhalidwe onyasa a anthu a m'masiku otsiriza, nanena kuti, "Pakuti anthu adzakhala odzikonda okha, okonda chani? Okonda ndalama." Ndithu si chifuniro cha Mulungu kuti mmene makhalidwe oyipa ndi onyasa akufotokozedwa pa dziko lapansi, inu ndi ine tipezekenso muti, tipezekenso mmenemo. Ndithu tisakhale mmodzi mwa anthu amene tikhala ndi makhalidwe ndi machitidwe amene akuwafotokoza oyipa ndi onyasa a m'masiku otsiriza. Ndapitiriza kunena kuti, "Pakuti anthu adzakhala odzikonda okha, okonda ndalama, odzitamandira, odzikuza, amwano, osamvera akwapala, osayamika, osayera mtima, opanda chikondi chachibadwidwe, osayanjanitsika, akudziyerekeza, osakhonza kudziletsa, aukali, osakonda abwino, achiwembu, aliuma, olimbirira, otukumuka mtima, okonda zokondweretsa munthu, osati okonda Mulungu, akukhala nawo maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu yache adayikana. Kwa iwonso udzipatule." Ndithu ndi khumbo ndi cholinga cha Mulungu wakumwamba kuti makhalidwe onyasa oyipa a masiku otsiriza amene adzadza mdziko lapansi, inu ndi ine tisatengemo gawo, tisakhale mu mbali imeneyo. Agalatiya 5 verse 19 mpaka 21 akunena kuti, "Ndipo ntchito za thupi zoonekera ndizo dama, chodetsa, kukhumba zonyansa, kupembedza mafano, nyanga, madano, ndewu, kaduka, zopsa mtima, zotetana, magawano, mipatuko, njiru, kuledzera, mchezo ndi zina zotere, zimene ndikuchenjezani nazo monga ndachita, kuti iwo akuchita zotere sadzalowa." ufumu wa Mulungu. Ndithu makhalidwe onse amene afotokoza apa azipatso za thupi, kapena kuti zilakolako za thupi, kapena kuti mmene thupi la anthu ambiri am'masiku otsiriza lilili, ndithu ndi zimene tamvazi. Ndipo Mulungu akumwamba ndi khumbo lake kuti pa zonse zatchulidwazi inu ndi ine tisatani, tisapezekepo pa nkhani zopsa mtima, nkhani zotetana, nkhani za mapatuko, nkhani za njiru, nkhani zoledzera, nkhani za mchezo. Ndithu zimenezo zisapezeke pakati pathu, tikhale anthu amakhalidwe abwino. Miyambo 6 verse 16 mpaka 19 akutifotokoza kuti zilipo zinthu 6 Mulungu azida, ngakhale 7 zinyasa: maso akunyada, lilime lonama, ndi manja akupha anthu osachimwa, mtima woganizira ziwembu zoyipa, mapazi akuthamangira mphulupulu mmangumangu. Ndithu akuti zilipo zinthu zimene Mulungu wakumwamba amanyasidwa nazo pakati pa anthu. Ndithu zimenezo inu ndi ine tisatani, tisapezekemo. Maso akunyada tisakhale nawo. Ndithu zinthu zimenezi tisatenge gawo. Lilime lakunama, manja akupha anthu osalakwa, mtima oganizira ziwembu, zimenezo ifeyo tisapezekemo. Ndi khumbo la Mulungu tikhale oyera ndi olungama monga Mulungu wakumwamba alili. Agalatiya 5 verse 22 mpaka 23 akuti, koma chipatso cha Mzimu ndicho chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, chikhulupiriro, chifatso, chiletso ndi zina zonse. Ndithu ifeyo monga anthu amene tasankha kuyenda ndi kukhala ndi Mulungu wakumwamba, tionetsere zipatso za Mzimu Woyera, osati zipatso za thupi la uchimo, osati zipatso za anthu a nthawi yapasi pano ayi, koma tionetsere zipatso za Mzimu Woyera. Tionetsere chikondi, tionetsere chimwemwe, tionetsere mtendere, wooneza mtima, tikhale achifundo, tikhale okoma mtima, komanso achikhulupiriro chakukhulupirira nacho Mulungu wakumwamba. Ndiye tikunena kuti ndi cholinga cha Mulungu, ndi khumbo la Mulungu kuti inu ndi ine tikhale anthu amakhalidwe abwino. Anzathu akakhala ndikumatifotokoza, adzitifotokoza monga anthu amakhalidwe abwino. Abale athu, abwenzi athu, makolo athu, azikazi athu, azimuna athu azitifotokoza monga anthu amakhalidwe abwino. Ndiye kungozika mwachidule, makhalidwe abwino ndi chani? Makhalidwe abwino ndi monga kukhala munthu wachikondi, kukhala woleza mtima, wopanda nsanje, wachisoni, wachifundo, wachilungamo, wopanda chinyengo, wosaledzera, wachifundo, wamtendere, wopirira, wofatsa, inde wokonda kupemphera. Ndithu Mulungu wakumwamba akufuna tikhale anthu amakhalidwe abwino, tikhale anthu achikondi, tikhale anthu okondana wina ndi mnzake. Ndithu tawerenga ku Timoteyo kuja kunena kuti masiku otsiriza zizafika nthawi zowawitsa, anthu adzakhala odzikonda ndani? Anthu adzakhala odzikonda okha. Ndithu masiku ano zili kuchitikadi, anthu ndife otani? Odzikonda tokha. Nthawi zonse wina aliyense amangoyembekezera, amangofuna kuti zabwino zonse zingachitike zikhale zake, zabwino zonse zingachitike zimgwere iye. Koma ndithu Mulungu wakumwamba sakondwerayi ndi khalidwe lodzikonda. Amafuna ife tidzimva kuti zomwe ndikuchitazi, zomwe ndikunenazi, zomwe ndikupangazi, chikhala kuti amapanga ndi mnzangayo ndikanamva bwanji? Chikhala kuti izi amachita ndi mnzangayo ndikanamva bwanji? Inu tangoganizirani nthawi zina mmene timachita pa zinthu zimene zikuchitika za gulu, mwina pakulandiridwa zinthu, koma upezeka kuti mwayima chilaini nonse bwinobwino, koma wina angochoka uko napafika kutsogolo, nangochoka uko nakafika kutsogolo. Inuyo amene muli mkatinu mumamva bwanji? Ndithu zimapweteka. Koma chimene chimamulimbitsa mtima iyeyu wapeza laini bwinobwino kuti adikire ndi chani? Chimene chimampangitsa kunena kuti sindingadikire, ndikangofikira kutsogolo, chimapangitsa chimenecho ndi chani? Ndi khalidwe lodzikonda lonena kuti awo akhoza kumadikira, ine sindingatani, sindingadikire iyayi. Koma mawu a Mulungu akunena kuti tikhale anthu achikondi. Lamulo langa ndikupatsani, Yohane 15 verse 12, Yesu Khristu akuti lamulo langa ndi ili, kuti mukondane wina ndi mnzake monga ndatani, ndakonda inu. Yesu amakamba mobwerezabwereza chifukwa choti amaona kuti kukupita nthawiku chikondi anthu chitani, chitha. Ndithu chikondi chikupita chichepera chichepera. Chichepera, chikondi chikupita chitani? Chita. Tikanakhala ndithu okondana wina ndi mnzake, tikanakhala ndithu okondana wina ndi zake, mavuto ambiri amene ali ku dziko lapansi, zochitika zonyasa zambiri zimene zikuchitika ku dziko lapansi, si bwenzi zikuchitika. Ndi chifukwa chachani anthu amalimba mtima kukalima pamphambano kuti adzikapha anzawo? Ndi kusowa chikondi. Ndi chifukwa chachani anthu amalimba mtima akudziwa kunena kuti anzanga ayutu ndalamayi watsala nayo ndi yomweyi, koma amalimba mtima ndikumubera? Ndikusowa chikondi. Ndi chifukwa chachani anthu amadziwa kuti ndalama ayitu ndi ya dziko limene lili losauka lomweli, koma amalimba mtima ndikumaba ndalama za boma? Chimakhala chani? Ndikusowa chikondi. Ndi chifukwa chachani anthu timadziwa kunena kuti zomwe ndikuchita zitu si zabwinoyi iyayi, zomwe ndikuyankhula zitu si zabwinoyi iyayi, mzako wapalamula, mzako sanachite bwino, iwe ndiye kugwira ntchito yotani? Yolengeza. Ukanakhala kuti unapalamula ndiwe, sunachite bwino ndiwe, ukanakonda anthu atamakuyalutsa? Uku ndikusowa chikondi. Ndiye mawu a Mulungu akunena kuti lamulo langa ndikupatsani kuti mukhale otani? Mukhale okondana. Kuti timve mosavuta, akunena bwino makunena kuti chimene tifuna anthu ena atatichitira, ifeyo tichite chiti? Chimenecho. Chimene sitingakonde anthu ena atatichitira, chimenecho ifeyo tisachitani? Tisachichite. Lero ndithu chikondi chatani? Chachepa. Chikondi chatha pakati pa anthu ndithu. Chikondi chikupita chitani? Chichepa, chichepa, chichepa. Timamva nkhani, anthu amafotokoza, anthu akale kunena kuti iyi kaletu kunali chikondi kwa basi, umati kukakudera umatha kugona pena paliponse, kungopempha malo, gogogo kwandidera, ayi, amakulandira bwino ndithu. Koma ndithu masiku ano sungayese zimenezo, chifukwa wina aliyense ali pa chiopsezo. Uyu amene kungamudereyu ali pa chiopsezo kuti kodi kumene ndingakapemphe malo kagonako, ndikagonadi mpaka kucha ndikundithera bwinobwino usiku? Komanso olandira munthuyunso ali pa chiopsezonso kuti kodi sindilandira mbava? Ndithu chikondi pakati pathu chatani? Chachepa. Koma ngakhale zingakhale choncho, Mulungu akumwamba akuyembekezera inu ndine kuti tikaonetserane chikondi pakati pa wina ndi mnzake. Ndithu Mulungu akumwamba akufuna tikhale anthu achifundo. Mateyu 5 verse 7 akunena kuti odala ali akuchita chifundo, chifukwa adzalandira chifundo, adzalandira chifundo. Chifundo ndi chani? Chifundo ndi pamene umamchitira munthu zabwino pamene munthu zabwinoyo sizikumuyenera, kapena kuti sanafikire pa chidzalo chimenecho. Kumeneko ndiye kuchitidwa chani? Chifundo. Kumuchitira munthu chabwino, kumuchitira munthu zinthu zabwino zimene sizikumuyenera kuti atani? Achitidwe, kapena kuti sakufikira pa mlengo uti? Umenewowo. Tiyelekeze kuti mwina inu ndinu akondektala, ndiye munthu wakwera galimoto yanu, ndi atatha kukwera mwina anene kulipira 1000 kwacha, koma akuonetsa kuti ndalama ina sakuiona, kaya yasowa, kaya zakhala bwanji, ali ndi 700, ndiye kuti ikuperewerapo 300. Koma inuyo mwamulolabe kuti okay, basi, zimachitika, kwerani ndi 700 yomwe, kwerani ngakhale pakuperewera 300. Chimenecho ndi chifundo chimene mwantani? Mwanchitira. Ndithu munthu wakulakwira, wachita zinthu zosakhala bwino, ndipo mukuyenera kuti mupite naye kuti? Ku prison, kapena kuti mukuyenera kuti mupite naye kani ku polisi. Komano maona kuti ah, koma mmene alilimu ndikamtenga kumpitira ku polisi, ndithu mlandu munthu akalowa, akamtsekera, mkazi ake, ana ake atani? Avutika. Pa chifukwa chimenecho nkhaniyi ndingoyisiya, ndingomkhululukira. Chimenecho ndi chani? Chifundo. Kumchitira munthu zabwino munthuyo osayenera kulandira ziti? Kulandira zimenezozo. Ndiye mawu a Mulungu akunena kuti ndithu odala ali anthu amene amachita chifundo, ali ndi khalidwe lomakhala ndi chifundo mkati mwawo ndikumachitira anthu ena chani? Chifundo. Chifukwa Mulungu wakumwamba adzawachitira chani? Chifundo. Ndithu anthu ena masiku ano, anthu ambiri masiku ano tilibe khalidwe la chifundo mkati mwathu. Tinatopa, tikuti tinalema ndi dziko lapansi, timangochita zinthu zimene zikuyenera kutani? Kuchitika. Ngati wina sakuyenera kulandira kanthu, ameneyo salandira ndithu. Ndithu zimachitika nthawi zina kuchipatala kuona kuti ah, komatu apapa nthawi ya lunch yatani? Yakwana, ndinayenera kuti nditani? Ndipite ku lunch, koma chifukwa cha chifundo ndingomaliza anthu ali apawa, ndi alembe akalandire chani? Akalandire mankhwala. Chimenecho ndi chani? Chimenecho ndi chifundo. Odala ali akuchita chifundo, chifukwa adzachitiridwa chifundo. Tikhale anthu a mtima wachani? Wachifundo ndithu. Mwakwera galimoto yanu, mukupita kumene mukupita, muli nokhanokha mgalimotomu, anthu ena ima mbalimbali mwansewu akuyimitsa, mukhoza kuwachitira chifundo chifukwa simukudziwana nawo, simunapatsane pulogalamu ina iliyonse yonena kuti mukatenga, sakuyembekezera kuchitiridwa chabwino china chilichonse ndi inuyo, ndipo olo muti amapita sakamba kena kalikonse. Koma mukachitira chifundo kukatenga, ndithu inuyo mwachitira chani? Mwachitira chifundo. Tikhale nalo khalidwe mkati mwathu lomachitira anthu ena zabwino ngakhale sakuyenera kutani? Kuchitiridwa zabwino, ngakhale sanafikire pa mulingo oyenera kutani? Oyenera kuchitiridwa zimenezo. Tinayeneranso kukhala anthu amtendere, anthu okonda mtendere. Mateyu 5:9 akunena kuti odala ali akuchita mtendere chifukwa adzatchedwa ana a Mulungu. Ndithu mtendere umachita kuchitidwa, mtendere umachita kutani? Kupangidwa. Ndi nthawi iti imene anthu amachita mtendere? Chifukwa nthawi zambiri pamene pali mtendere kale sipamativuta kuchita mtendere. Koma mawu awa akuti ndi odala amene amachita chani? Amachita mtendere, chifukwa zimafika nyengo zimene mtendere uja umakhala pa chiopsezo, umafika ponena kuti usokonekera. Nde zimakhala ndife kuvomereza kusokoneza mtenderewo kapena kunena kuti ayi, tiusungabe mtenderewo. Ndithu moyo wathu umene tikukhala, timakhala moyo wokhumudwitsana ndi wochitirana zinthu zotani? Zinthu zoyipa. Pamene choyipa chachitika, chonyasa chachitika, ndithu mtendere umakhala kuti uli pa chiopsezo, pamene pamabwerano mikangano, pamene pamabwerano ndewu, pamene pamabwerano nkhondo. Koma akunena kuti odala ali akuchita chani? Akuchita mtendere. Pa nthawi zimene zikuoneka kuti chiwawa chikuyenera kuchitika, nthawi zimene zikuoneka kuti tayambana, nthawi zimene zikuoneka kuti wina sanatichitire bwino, nthawi zimene zikuoneka kuti wina sanatiyankhule bwino, nthawi zimene zikuoneka kuti wina watipsesa mtima, ifeyo ndikusankha kunena kuti sindimupanga choyipa china chilichonse, sindimenyana naye, sindikangana naye, sindilalalizirana naye, ndingokhala ndi bata langa ndi mtendere. Ndithu ifeyo ndi odala chifukwa tikupanga mtendere, ndipo tidzatchedwa ana a Mulungu. Chifukwa chani tidzatchedwa ana a Mulungu? Chifukwa chonena kuti Mulungu wakumwamba ndi Mulungu amene ali Mulungu wokonda mtendere. Kotero akapezeka wina pa dziko lapansi wokondanso mtendere, ameneyo akufanana ndi Atate wake wakumwamba, ameneyo adzatchedwa ndithu kuti ndi mwana wa Mulungu. Ndithu ndi khumbo la Mulungu kuti inu ndi ine tikhale anthu okonda mtendere. Zinthu zingavute zingatani, tionetsetse kuti zotsatira zake chisakhale chiwawa kapena chimpwirikiti, koma tionetsetse kuti pali mtendere pakati pathu. Exodo 34 verse 14 akuti, pakuti musalambira milungu ina, popeza Yehova dzina lace ndiye wansanje, ali Mulungu wansanje. Ndithu chimene Mulungu wakumwamba akufuna nchonena kuti ngati pangapezeke wansanje pa dziko lapansi, akhale iyeyo yekha, chifukwa iyeyo ndoyenera kuchita chani? Kuchita nsanje. Koma ife anthu sitikuyenera kutani? Kuchita nsanje pa chinthu china chilichonse. Kodi nsanje ndi chani? Pamene akunena kuti ine ndine Yehova Mulungu wa nsanje, ine ndine Yehova Mulungu wa nsanje, nsanje ndi pamene waona chinthu chimene chachitika, chimene chikadachitika kwa iwe koma chachitika kwa wina, ndiye wamva kutani? Wamva kuwawa. Imeneyo nde nsanje. Nsanje ndi pamene chinthu chachitika kwa munthu wina kapena munthu wachita chinthu kwa munthu wina chimene iweyo umayembekezera kapena kuti umafuna, umakhumba chitachitika kwa iweyo, ndipo kuti sichinachitika kwa iweyo, chachitika kwa munthu wina, ndikumva kupweteka, ndikumva kuwawa chifukwa cha chimenecho. Imeneyo imatchedwa chani? Imatchedwa nsanje. Koma ngati chinthu umayembekezera kuti chichitika kwa iwe, nde chachitika kwa munthu wina, koma iwe sunamve kuwawa, sizinakupweteke, ndiye kuti iweyo ulibe nsanje. Koma ngati chinthu chachitika chimene umayembekezera kuti chichitike kwa iwe, chachitika kwa munthu wina, ndiye zotsatira zake ukumva kupweteka, kuwawa, ndiye kuti uli ndi nsanje. Ndiye Baibulo likunena kuti Mulungu wakumwamba ndi Mulungu wa nsanje. Kutanthauza kuti chani? Mulungu wakumwamba monga Mulungu tinayenera kumulambira, kumpembedza iyeyo Mulunguyo. Koma tikalambira chinthu china, tikapembedza chinthu china, zinthu zimene tinayenera kuchita ndi Mulunguyo, Mulunguyo amamva kuwawa, amakhala ndi nsanje. Imeneyo. Ndesanje. Koma mawu a Mulungu akunena kuti ifeyo monga anthu sitikuyenera kukhala chani? Sitikuyenera kukhala anthu ansanje. Amene akuyenera kukhala ansanje ndi Mulungu yekha, koma ifeyo sitikuyenera kukhala anthu ansanje. Chinthu chikachitika chimene timayembekezera kuti chichitike kwa ife, chikachitika kwa munthu wina, tivomereze ndikuzisiya kuti zatani? Zatha. Koma tisawawidwe mtima ndikuyambanso kufuna kuwononga mdalitso umene wagwera ndani? Umene wagwera anzathu. Chinthu china chonena kuti Mulungu wakumwamba samafuna tikhale amabodza, samafuna tikhale achinyengo, tikhale abodza. Miyambo 21 verse 6 akunena kuti kupata chuma ndi lilime lonama ndiko khungu yoyendayenda, ngakhale misampha ya imfa. Ndithu Mulungu sagwirizana nacho chinyengo, amayipidwa nacho chinyengo, amayipidwa nalo bodza. Ndithu masiku ano ngati bizinesi yambiri ikuyenda, ngati mabizinesi ambiri akuyenda, ndi chifukwa cha chinyengo chosiyanasiyananso chimene m'mabizinesimo chikutani? Chikuchitika. Ndi anthu ochepa ku dziko lapansi amene amapanga ndi mabizinesi molondola ndi kutsatiriza zonse kuchita moyenerera. Ambiri ndithu amaphatikiza zinyengo zosiyanasiyana. Ndiye mawu akunena kuti chuma chochipeza monama kapena kuti mwachinyengo chikhala ngati khungu yoyendayenda, kapena kuti mtambo chomwe kozizira uja oyendayenda, upita uku, upita uku, chosadalirika ayi chuma chochipeza mwachinyengo. Ndipo chuma chochipeza mwachinyengo chili ngati misampha yachani? Misampha ya imfa. Levitico 19 verse 35 mpaka 36 akunena kuti musamachita chisalungamo poweruza mlandu, poyesa utali wace, kulemera kwace kapena kuchuluka kwake. Mukhale nacho choyesera choona, miyeso yoona, era oona, bini woona. Ine ndine Yehova Mulungu wanu. Ndithu Mulungu wakumwamba, nthawi zina ife tikamapanga bizinesi timakhala ndi zoyesera zosiyanasiyana, zoyesera zosaona. Ndithu nthawi zina, makamaka anthu amene amakonda kugula mbewu, mavenda amene amayenda m'midzi, amayenda ndi chisikelo, chisikelocho choti ndithu achimanga. Ndithu chinyengo chimenechi sitinayambe ndife, chinayambidwa kalekale ndi ana Aisraeli. Koma ngakhale iwo samagwiritsa ntchito masikelo, koma anali ndi njira zawo, zinthu zimene amayezera, amatha kupangamo chinyengo kuti mabizinesi yawo, malonda awo achitike mwachani? Mwachinyengo, apeze phindu lochuluka. Ndakunena kuti Mulungu wakumwamba chimenechi ndi chosalungama, ndipo zimenezi zimamutani? Zimamunyasa. Mulungu amafuna tizipanga zinthu mwachilungamo, mmene zikuyenera kutani? Mmene zikuyenera kuchitikira. Deuteronomy 25 verse 13 mpaka 15 akuti musamakhala nayo thumba mwanu miyala ya miyeso iwiri, waukulu ndi waung'ono. Musamakhala nayo mnyumba yanu miyeso ya efa yosiyana, waukulu ndi waung'ono. Muzikhala nawo mwala wa muyeso wofikira ndi woyenera. Ndithu Mulungu wakumwamba amadziwa zilizonse zimene ife timatani? Timachita. Izi zomakhala ndi sikelo ati iyi yogulira, iyi yogulitsira, iyi yabwinobwino, iyi yoyipa, ndithu zonsezi Mulungu wakumwamba amatani? Amaona. Ndi akunena kuti tisamakhala ndi miyezo iwiri, tisamakhala ndi masikelo awiri, tisamakhala ndi zoyezera ziwiri, china chabwinobwino cholondola choti akabwera aja amayang'anira masikelo aja kuwaonetsa, koma chogulira mbewu chikhala china. Mulungu wakumwamba kuti bodza ndi chinyengo cha mtundu umenewo sagwirizana nacho. M'maofesi mosiyanasiyana mmene mmachitika macontract yosiyanasiyana, ndithu mmachitikanso zinyengo zosiyanasiyana. Zonsezi ja Mulungu wakumwamba amaona, sagwirizana nazo. Tichite zinthu zathu mwachilungamo ndi mwadongosolo ndi mwa ndondomeko yake imene imayenera kutani? Imayenera kukhalira. Koma chinyengo china chilichonse Mulungu wakumwamba sakondwera nacho. Mukhale nawo muyeso wa efa wofikirika ndi woyenera. Ndithu zonse zimene tizipanga zikhale zofikirika ndi zotani? Ndi zoyenerera. Akanena kuti kampani kuli vacancy ndipo amene afunika kulembedwa ntchito ndi amadigiri, inu muli ndi m'bale wanu opanda digiri, ndithu mukamtenga kukokera kumeneko, zimeneyo ndi muyeso osayenera, ndikuchita mosayenera. Chitani mwachilungamo mmene zinthu zinayenera kutani? Kuchitikira. Chinyengo china chilichonse Mulungu wakumwamba sakondwera nacho. Miyambo 20 verse 10: miyeso yosiyana ndi malisero osiyana, zonse ziwiri zinyasa Yehova. Miyambo 20 verse 10 akuti miyeso yosiyana, mayesero osiyana, chinyengo china chilichonse Mulungu amanyasidwa nazo, amanyasidwa nazo. Tiphunzire kuchita moona, tiphunzire kuchita mwachilungamo monga mmene zinthu zikuyenera kutani kuchitira. Nthawi zina timanena kuti a komweka a zomwezi amakuti mawu akunena kuti zimene zija Mulungu akumwamba zimamunyasa. Ndiye monga anthu amene tasankha kufuna kuyenda ndi Mulungu, tisamakhale ndi makhalidwe ndi machitidwe omamuyipira Mulungu wakumwamba, omamupsetsa mtima Mulungu wakumwamba, koma akamationa monga ana ake amene tikukhala naye adzikondwera nafe, monga amene ananenera ndi Yesu Khristu amene ankabatizidwa kuti uyu ndiye mwana wanga okondedwa, mwa iye ndikondwera. Amakondwera mwa Yesu chifukwa chachani? Fa Yesu anali mwana wokhulupirika, ndi mwana wokhulupirika. Momwemonso Mulungu wakumwamba amafuna ifeyo machitidwe athu akhale otani? Oyera ndi olongosoka ndithu. Chinthu china chimene Mulungu wakumwamba samafuna ndi khalidwe loledzera kapena kuti kuledzera ndithu. Mulungu wakumwamba safuna kuti mbiri zonyasa, machitidwe onyasa adzikhala ndi kupezeka pakati pathu. Mulungu wakumwamba ananena kuti ndithu simudzakhalanso michira, muzakhala munthu mtundu wina, simudzakhalanso zinthu zoputaputa, muzakhala zinthu zapamwamba ndithu, simudzakhalanso zinthu zachabe, muzakhala aulemerero ndithu. Kuledzera ndi uchitsiru wosayamba. Mulungu wakumwamba safuna ife tizikhudzana ndi zimenezo. Miyambo 20 verse 10 akunena kuti vinyo achita chiphwete, chakumwa chaukali chisokosa, wosochera nacho alibe nzeru. Akuti vinyo achita chiphwete, chakumwa chaukali chisokosa, wosochera nazo alibe nzeru ndithu. Mulungu wakumwamba safuna kuti ife tikafike potsika, kutsika ndikufika kumakhala anthu oledzera ndi kudzichotsera ulemu wathu. Ayi, ndife ana mfumu, ndife anthu olemekezeka, ndife anthu amtengo wapatali, mbadwa zakumwamba, akazembe a mfumu wa Mulungu wakumwamba. Tiyenera kuonetsera ulemerero wa Mulungu wathu. Akorinto 6 verse 9 mpaka 10: kapena simudziwa kuti osalungama sadzalandira ufumu wa Mulungu? Musasocheretsedwe: adama, kapena opembedza mafano, kapena achigololo, kapena olobodoka ndi zoyipa, kapena akudzipsa ndi amuna, kapena ambala, kapena osirira, kapena oledzera, kapena olalatira, kapena olanda, sadzalowa ufumu wa Mulungu ndithu. Akunena motsimikiza Paulo kwa Akorinto onena kuti ndithu limodzi mwa makhalidwe amene anthu akuchita pa dziko lapansi amene sakapezeka na ufumu wakumwamba, limodzi mwa ilo ndi khalidwe ndithu loledzera mowa, loledzera kachasu ndithu. Mulungu wakumwamba safuna kuti ife tikakhale amodzi mwa anthu apa dziko lapansi oledzera ndi mowa ndithu. Ndi chifuniro cha Mulungu kuti inu ndi ine tikhale anthu akhalidwe labwino, kukhala anthu achikondi, anthu oleza mtima, anthu opanda nsanje, opanda kaduka, anthu achisoni, anthu achifundo, opanda chinyengo, achilungamo, okonda mtendere, opirira, ofatsa. Tikhale anthu amakhalidwe abwino monga mmene analili ndithu Danieli. Itakwana nthawi imene anzake anamuona kuti koma mmene Danieli akugwirira ntchito mu akutisowetsa mtendere zimene akuchita, chifukwa akuti mzimu wopambana ndithu unali mwa Danieli ndithu. Danieli amene ndiye akunena kuti, mukawerenga Danieli chapter 5, ndiye akunena kuti anzake a Danieli ananena kuti uyuyu Danieliyu akutipinga, akutisokoneza, akutisowetsa mtendere. Komano chimene chimatisangalatsa kuti anayesera kumuyang'anira mavuto Danieli, kumufufuzira mavuto Danieli, koma sanatani, sanampeze ngakhale ndi chani, ndi vuto limodzi, kufikira anafika ponena kuti Danieli yutu sitimpeza ndi vuto lina lililonse pokhapokha pa chilamulo cha ndani? Cha Mulungu wake. Nkhani yosangalatsa ndithu atatha kuona mmene Danieli amagwirira ntchito, chifukwa Danieli anali pa udindo wapamwamba, chifukwa chimene anachita mfumu Dariyo, anatenga ufumu wake wonse ndi kuugawa, umayang'anidwa ndi anthu okwana 120, ndipo pa 120 aja anapezaponso anthu ena atatu amene anthu 120 aja amazapanga ripoti kwa ndani? Kwa anthu atatu amenewa. Anthu atatuwa ndi amene amakapanga ripoti kwa ndani? Kwa mfumu. Ndiye Danieli anali mmodzi. Mmodzi mwa anthu atatu amenewa amene anthu 120 aja amadzatani, amadzapanga ripoti kwa iwo. Ndipo Danieli amagwira bwino ntchito, monena kuti zimaoneka kuti mfumu imafuna inkweze Danieli kuti akhale wachiwiri kwa ndani? Kwa mfumu. Pamene anzake awa anayamba chani? Anayamba nsanje, koma anafunira mavuto ndi zofoka zina zilizonse zomwe anakatha kupanga, analephera, sanapeza chani? Sanapeza vuto mu ntchito yonse ya Danieli. Kaya kunali misonkho, kaya zimachitika ku mabizinesi yanji, kaya kulemba antchito, kaya chani, kuyang'anira chuma cha muufumuwo, zonse Danieli amagwira mokhulupirika, panalibe vuto ngakhale limodzi. Ichitu ndi chimene Mulungu wakumwamba amatani? Amafuna kuti anthu apa dziko akatiyang'ana asamatipezere vuto. Ngati angatipezere vuto, likhale kuti vuto lomwina angopeka, koma zisakhale zotani? Zonadi. Kodi inu, kodi ine, anthu atati atikhalira pansi ndikufuna kuyamba kutifufuza, zingatenge olo 1 hour asanapeze mavuto mwa ife? Zingatenge olo 2 days asanapeze mavuto kwa ife, monga mmene analili Danieli? Ndi khumbo la Mulungu wakumwamba kuti ifeyo tionetsere umulungu umene Mulungu wakumwamba ali nawo, tionetsere chilungamo, chikondi, mtendere umene Mulungu wakumwamba ali chani? Ali nawo. Ndithu kupyolera mwa ife, m'makhalidwe athu ndi m'machitidwe athu, zimaonetsera ndipo zingaonetsere kwakukulu kuti kumwamba kuli Mulungu, chifukwa mu dziko lonyasali, mu dziko loyipali, pamene ife tikhala ndi makhalidwe achilendo, ndithu anthu amafika poyankhula onena kuti ajatu amapemphera, ajatu amatani? Amapemphera. Anafika potsimikizika anthu nena kuti Danieliyu sitimpezera vuto lina lililonse, koma lidakhala pa chilamulo cha Mulungu wake. Ndithu tinayenera kukhala anthu amakhalidwe abwino, anthu achikondi, anthu achifundo, anthu ogwirizana, anthu okonda mtendere, anthu ofatsa, anthu osadzikonda, anthu osakonda ndalama, anthu oleza mtima. Makhalidwe onse abwino apezeke mwa ife, makhalidwe onse oyipa ndi onyansa asapezeke mwa ife. Ichi ndi chifuniro cha Mulungu wakumwamba. Ife ndife akazembe a Mulungu, ife ndife akazembe a muufumu wa Mulungu. Anthu akationa ife adziona Mulungu wakumwamba. Mwina takhala ndithu mmoyo umene sitinasamale, takhala anthu odzikonda, takhala anthu osamalira zinthu za dziko lapansi, takhala anthu osaka zinthu za dziko lapansi, inde kuzipeza mu njira yoyipa. Lero Mulungu wakumwamba akutiuza kuti iye ayi, pamene tasankha kuyenda ndi iye, zonsezo tilekane nazo, zonsezo tizisiye, tiyambe kuyenda naye ndi kukhala naye ndi kukhala ndi fungo labwino m'makhalidwe mwathu. Machitidwe 3 verse 19 akunena kuti, "Chifukwa chake lapani, bwererani, kuti afafanizidwe machimo anu, kotero kuti zidze nyengo zakutsitsimutsa zochokera ku nkhope ya Ambuye." Ndithu Mulungu wakumwamba akufuna tibwerere kwa iye, tikhale nawonso makhalidwe okhala ngati amene anali mwa Yesu Khristu, okhala ngati Ambuye wathu Yesu Khristu mmene anakhalira pa dziko lapansi. Anali wofatsa, anali wodzichepetsa, anali wachikondi, anali inde wokonda mtendere. Mariko 16 verse 16: "Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa." Abale anga, tikamamva uthenga nitisankha kunyozera, osakhala nazo ntchito, osakhala nazo busy, ndikunena kuti zilibe kanthu, ndithu tidzalangidwa. Koma ngati timva mawu ndikukhulupirira kuti inde ndizoona, Mulungu akuti ndikhale wachikondi, wachifundo, wamtendere, woleza mtima, wopanda nsanje, wopanda kaduka, osakonda zinthu za dziko lapansi, ndithu tidzapulumutsidwa. Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Ndithu ndi chifuniro cha Mulungu kuti inu ndi ine tikhale ndithu anthu amakhalidwe abwino. Tidzapulumuka bwanji ife tikapanda kusamalitsa chipulumutso chachikulu chotere chimene Mulungu wakumwamba wachipereka kwa ife? Zikomo kwambiri kuti munali pamenepo, tinali limodzi. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Tseke maso, tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndi odalitsika ndinu Mulungu, zikomo chifukwa cha nthawi imene tinali nayo, imene mwatiuza kuti pali makhalidwe osiyanasiyana pa dziko lapansi, koma pali makhalidwe apaderadera awo amene asankha kuyenda ndi kukhala ndinu. Tapeza ndi kuona kuti mwambiri mwa makhalidwe amenewa tachita mosemphana nawo ndi motsutsana nawo. Tikhululukireni ndipo mutilandirenso Yehova, ndi kuti muyike mzimu wanu mkati mwathu, tisabwererenso ku zinyasi zathu ndi khalidwe lathu loyipa. Mutamandike, mukwezeke, pitirizani kukhala nafe mu maphunziro awa onse, mu utumiki wonse, inde mu msonkhano wonse. Mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera, amen. Zikomo kwambiri kuti munali pamenepo, tinali limodzi. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Mudzakhalenso pomwepo mawa nthawi ngati yomweyi. Munali ndine Evangelist Grace Lamalonda. Amen. Kondwe.